cambié el nombre, pero bueno, algo siempre pasa. Quienes forman parte de este espectáculo son Juliana Martínez, Angelina Machia, Abril Godoy, Erika Burgues, Sofía Custodio, Lautaro Pérez, Andrés Oviedo, Diego Sinichit, Franco Jiménez, Evan Der Grey, Paolo Dacuña, Agustín Pintos, Analía González, Sofía Arduino, Gonzalo Olivera, Kiara Rodríguez, Joaquín Gutiérrez, Pierina Berrondo, Evangelina Gutiérrez, Tiago Del Pino, Mauricio Casariego, Emiliano Ruiz, Lucas Gutiérrez, Mateo de Olivera, Benjamín Ortiz, Lucas Rodríguez. Cierra el concurso del Carnaval de las Promesas que lleva el nombre de Eduardo Uturelo, Murga, mano a mano. Tienen que cantar la punta, se baila todo con Emiliano. Andrés, Paolo, Mauri formando cuerda con Agustín. Pa' completar los segundos, metamos a Joaquín. El Benja y Mateito, los más chiquitos son imbancables. Parecen dos angelitos, pero son insoportables. Nosotras las Torres Primas, Evangelina, Lucas y Tiago. Con Kiara y con Analía somos los que cantamos más alto. Presentación. Disculpe si fue muy largo, pero este año somos un montón. Adiós, ya llegó.
a juntar para hacer ruido todo el día. Traemos nuestra alegría para que se rían y puedan pasarla bien. La vida es corta y si les gusta aplaudan también. Carnaval, hoy nos volvemos a encontrar. Llegó mi día con esta dulce melodía. Mi cuento voy a cantar de una cajeta musical. Por si no se entendió, queremos aclararles que salimos de una caja musical. Ponga atención si le resulta un entrevero, ya se lo vamos a explicar. Vida, a los sonidos del día a día, estamos por ahí, atentos y escondidos, esperando que toque hacer ruido. Somos el ruido, que tiene la sirena, somos cachinca, chinca. Divertido. Suenan las cacerolas, suenan los pica pica y suena el público cuando hacemos que tiramos una cañita. Salió espantoso. Y eso que es más temprano que la otra vez a las 12, a las 11. Bueno, si la murga dice, tiramos una cañita, no se lo saben todavía. Bueno, ¿qué hacen? Eso mismo. Y suena el público cuando hacemos que tiramos una cañita. De los cubiertos contra los platos que rompen ritmo y hay que barrer. Correr las sillas, girar las mesas, que se arma un baile en un 2x3. Somos la banda de tirar paso, cantando fuerte aquella canción. Y aunque no sepa mucho la letra, le pongo amor. Somos responsables de cambiarte en un instante la energía en algo musical. Somos ese bicho bicho que te pica cuando empieza a sonar. Si no sabes por qué razón estás aplaudiendo esta canción, es porque está bajo el hechizo de esta magia. Para. Era por la magia musical. Yo pensé que había que decirle a los padres que aplaudan en esta parte. Hoy te vamos a contar de dónde vinimos, contarte bien lo que hacemos, para que cantes conmigo. Enloquece cuando suena y no paras de escucharla. Tené cuidado, no la vayas a elegir para gustar de alarma. Hoy te vamos a contar de dónde vinimos, para contarte quién somos. Todo
todo es música. Salgo a la calle, respiro música. Miro el sol y canto fuerte. ¡Sol! Eso es un fa. Fa. Sí, re. En este mundo, la gente siente música, hace música, toca música y escribe música. ¿Y qué es lo que escuchan? ¿Qué es lo que escuchan? ¡Trucha! ¡Esas son truchas! ¡Estas son originales! ¡Estas son Maluma! La música en este mundo está presente en todos lados. En las plazas públicas solemos poner escenarios y micrófonos para que cualquiera pueda usarlos cuando gusten. Suele pasar con frecuencia que bandas chicas utilicen el espacio. ¡Buenas noches, público! ¡Nosotros somos Sonora 20! ¡A ver la palma! Le vamos a dejar nuestro único hit. ¡Adiós, adiós! Dice así. ¡Tres, sí! ¡Adiós! Y bueno, gente, ahora sí, Sonora 20 se despide. ¡Muchas todo es música en este mundo! Hay veces que los ruidos molestan y son inevitables de escuchar. Pero cuando una murga suena, vecino, cuando una murga suena, vecina, hay veces que trevera la alegría y la cruda verdad en estrofas y con rimas, con un swing sensacional. Que haga ruido y que moleste. ¡Popurrí de actualidad! Extraño sonido, las cosas que hacen ruido. La misma que dan sentido al contenido de esta canción. ¡Sí! La misma canción con el ritmo de siempre. La crítica nuevamente se hace presente en el salpicón. Hay ruido por todos lados, ya ni se sabe de dónde viene. Lo mal que le hace el ruido a nuestros oídos no se sostiene. El ruido lo que no entiendo, lo que molesta, lo que da miedo. El ruido es el plan perfecto para disimular un pedo. Mis padres quiero que sepan que hay una cosa que no comparto. Que cuando vienen visitas me hagan ordenar el cuarto. Con respecto a esta medida hay algo que nunca entendí. ¿Por qué quieren que lo ordenes? Igual no van a juntarse ahí. Tiene razón Gonzalo, ¿eh? Hagan, hagan ruido. Nunca miente que esto está mal, pero si están ajustados, mienten conmigo para zafar. Si viene alguien de sorpresa, decí que fuimos a trabajar. Disculpen en casa, dice mi mamá. Hay un ruido espeluznante que a mí me asusta y hace temblar. El sonido de la alarma que nos despierta para ir a estudiar. En cambio hay otro ruido que a mí me encanta y que siempre espero. Es cuando empieza a sonar para el recreo. Hagan ruido. Siempre cuando sepan el motivo, no hagan mucho ruido, ruido, porque te denuncian los vecinos. El ruido de las hinchadas con sus canciones que dan vergüenza, cantando cosas muy feas y provocando mucha violencia. El deporte es solo un juego y espero entienda lo que iluminando todo el tablado. El ruido de los aplausos, el mejor premio que hemos ganado. Hace ruido que en mi escuela sea menos la merienda. Igual.
escuela ya no haya más inglés, si a la educación no le ponen interés. Quiero imaginarme el ruido que puede causar. ¡Uy, perdón! Me copé con la bata. Perdón. Pero, ¿estás con el traje del año pasado? Y sí. Pero además, ¿quién sos? ¿Quién? Pero bueno, si quieren mover otra comparsa, no sé, avísenme, digo. Pero, ¿estás sudando la bata? Tenés que darte la vuelta. ¿Qué dijiste de los tambores? ¿Qué? ¿Qué? No, pará, no te escucho. ¡Los tambores no! ¡Date la vuelta! ¿Eh? ¡No te escucho! ¡Más alto! ¡Que te des la vuelta! ¡Sí! Va, no, no entiendo, ¿eh? Buenas noches, les deseo al público aquí presente. Primero date la vuelta, así lo tenés de frente. Mil vergüenzas, qué disculpas, no. Qué mal que hemos empezado. Vamos arriba, cupletera, estamos en el tablado. ¿Eso era un tablado? No. ¿Era? No dice nada. Lo que hago y lo que pienso nunca se ponen de acuerdo. Bien pienso la mañana con el oído izquierdo. Cuando hago el desayuno todo me sale mal. No entiendo. Y a la cocoa en vez de azúcar le pones sal. Las personas con errores de chiquitos ya se muestran. Los que van y le dicen mamá a la maestra. El adulto es responsable de este error tan vergonzoso. Y mi padre en todos lados siempre le dice maestro hermoso. No, no digamos nada, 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 la cupletera es afinada y el estribillo. Hay que ver cómo se sí. Capaz que no está tan mal. Si de un error se aprende, vos ya sos profesional. Y es lo que tengo. Venga y cuente, por favor, la gente quiere reír. Seguro que sus errores no van a ser divertir. Una vez me equivoqué. No, una vez sola no fue. Una de las tantas veces en las que me equivoqué. Pensaba estar en lo cierto, pero lo cierto es que no acerté. A veces por apurada, a veces por no ir sabiendo. Una vez sin querer y otra sin querer queriendo. Cuando se te rompe un plato fue sin querer, perdón mamá. Dejaste de estudiar sin querer queriendo y me quedé viendo TikTok. Olvidaste de bañarte fue sin querer, soy una mulata, ya sé. Olvidaste todo el invierno, está bien, hace frío. Llegar tarde a la escuela fue sin querer y bueno, me dormí. Fue y cuando llegas temprano, ¿qué? ¿Podés creer que era domingo? Olvidaste de un mandado sin querer. Si fuiste por pan y leche y cuando volviste traía bizcochos, un alto latte, dos alfajores, unos ticholos. Y como no tenía pa'l cambio, lo que sobraba te lo trajiste en caramelos. Fue sin querer queriendo. Hay que ver cómo sé. Capaz que no está tan mal. Si de un error se aprende, vos ya sos profesional. Venga y cuente, por favor. Pero bueno, ¿cómo me piden que no me equivoque? Aparte, justo hoy, que es noche de fallos. Aparte, hay que reírse de los errores, hacerse amiga de ellos. A mí, por ejemplo, no me importa mucho el error, porque cuando yo me disco... Perdón. Es que a mí no me importa mucho el error, porque cuando yo me derico... Perdón. Es que a mí no me importa mucho el error, porque cuando yo me... Ya se entendió esa parte, que cuando vos te equivocás, ¿qué? Y empiezo de nuevo. Si algo te sale mal, hay que empezar de cero. Solo se va a quedar eso que aprendemos. Que si la vida es un ensayo, no hay manera que haga.
tan fallos. De nuevo hay que intentar taparlo algún día. ¿Y qué me importa si nadie nace sabiendo y nadie muere? Si no se puede. Sí, esta parte cantaba los vientos. Así que vos toca por favor. Bueno, 1, 2, 3. Las cuerdas resuenan. Dijo toca. Vos usaron. Está claro que muy bien no nos llevamos. Es difícil controlar la situación. Si hay algunos que se creen que son mejores, solo por tener más participación. La guitarra que se hace la zarpada, la trompeta que se cree que es superior. Le peor que el tambor que se hace propio y le pegan para que suene mejor. Y ni hablemos del trombón que se hace, sabelo todo, pero acá se sabe que eso no es verdad. Yo también sabría todas las respuestas si tengo alguien que no deja de soplar. Suena mejor, suena bien, no solo con la perfección. Fuerte en la ciudad y el ritmo ataca. En el campo los tambores son los que ordeña la vaca. El acordeón no sabe lo que es, si es viento de cuerda, de agua o de qué. El acordeón es viento como yo, pero lo que pasa es que no sé acordeón. Flauta. Suena muy bien. Mira la madera, repica el tambor. Nota no tenés, te desafinás. Y encima te das con un palo, va a hacerte sonar. ¡Basta! Me tienen harta. ¿Podemos tocar e irnos? Si él toca, yo no toco. Yo tampoco. Listo. No hay más música entonces. El silencio es lo que aparece cuando el ruido y la música se van. Hay quienes afirman que el silencio total no existe, que siempre habrá un ruido interrumpiendo el silencio. Nosotros decimos que no, que en este mundo el silencio desaparece únicamente si todos juntos nos ponemos a sonar. A sonar, vamos a cantar, a soñar. A sonar, vamos a
que discutir cuál suena mejor. Si cada uno tiene su color, ¿pa' qué discutir cuál es el asunto? Ninguno suena como todos juntos, hacer que suene una misma canción. Vamos a cantar, a soñar, a sonar, vamos a bailar, a jugar. La, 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 la. Y en la última vuelta de cuerda, nuestra cajita musical suena la penúltima canción, la que esta familia de pequeños grandes artistas que juegan alrededor de canciones que despiertan emociones. Hoy tenemos la suerte de cantarla a quien para nosotros es nuestra canción. Cielo, cielo que se estrella con tu alma, alma que mantiene vivo el fuego. Veo en tu mirada una murga emocionada y la letra de la próxima bajada. Que un día pueda ver lo que decías del embrujo de tu batería. Paso parte de mi arte, te quedaste en la cuarteta de un cumple que me contaste. Papelitos que algún día me cortaste. Vos sos la canción que le da alegría. Señor, esperaba yo devolverte un día. Ven y subí conmigo, baila las carcajadas. Anda temprano al club a pintarte la cara. Cántate una bajada y que no te quede nada por gozar de la vida. Sonríe con sus besos en una despedida y llora en un cumple. Qué trágica ironía, resume la armonía en tristeza y alegría. Y anda por ahí, tan loco de la vida. La vista hacia adelante, de cabeza agachada, siempre atento a la jugada. Cambiaste la pisada, te formaste, te espero siempre ahí. ¿Dónde vos la dejaste? La canción de más de una década inolvidable, de abrazos, de recuerdos queridos y de tantos momentos compartidos. Viste nacer una flor al borde de un tablado, de un barrio que pediste prestado y todavía no devolviste. Fuiste y sos un murguista en la tribuna, una murga sol y luna y una vuelta por enero. Mirate, murguero berretín, seguís siendo el mismo payaso chiquilín que un día dejó de correr para mirar asombrado una murga. Memo, mi hermano, mi maestro, pero sobre todo, no te olvides, flaco, que sos mi amigo. ¡Arriba el cuadro! Sonríe con sus versos en una despedida y llora en un cumple. ¡Qué trágica ironía! Resume la armonía en tristeza y alegría. Y anda
Vamos arriba, Memo. Que llevo guardadas en el corazón. Siempre una sonrisa para regalarla si alguien la precisa. Deben ser felices y nos merecemos un mundo mejor. Primera vez que debuté en el carnaval, noche soñada, ya que el abrazo emocionado en la bajada, ese momento yo no lo cambio por nada. Subirme a un tablado para ser feliz. Una tarde de invierno, el calor del hogar y los cuentos de la abuela. Un te quiero, un te extraño, unos mates con vos y alfajores. Cena, animarme sin miedo cada día a crecer, ir tomando decisiones, arriesgarme, caerme y empezar otra vez, aprender de mis errores. Lo más lindo de la vida.
El último conjunto del concurso del Carnaval de las Promesas. Ahora queda esperar, la suerte está echada para todos los conjuntos, para los 34, como dijo Claudia, que pasaron por aquí por el Teatro de Verano las dos veces, o sea, 68 conjuntos, así que bueno, ahora la suerte está echada, así que bueno, vamos a ir a un corte y en breve vamos a cortar la, ¿cómo es?
la transmisión para ir arriba del escenario a armar. Así vamos con un breve corte y volvemos. 19:30.